¿Buscas un taladro que sea compacto pero que pueda con todo? Hoy lo bueno es nuestro kit DeWalt DCD709D2T. Nada más abrirlo, lo primero que nos llama la atención es precisamente este taladro percutor XR de 18 voltios. Diseñado para entrar en los espacios más reducidos, sirve para madera, metal y mampostería. Viene acompañado por dos baterías XR de 2 amperios hora, un cargador multivoltaje y el ya conocido maletín T-Stack. Y esto es todo lo que lleva nuestro kit DeWalt DCD709D2T, disponible ahora en cajón de herramientas y a precio reducido.